بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ӏумдатул Ахькам чуьра ламазан жайна доьшуш дара вай, ташаххуд тӀе кхаьчча вай. 116-гӀа хьадис хьаоьцур ду вай. Ӏабдулла ибн МасӀуда дийцина, аттахьах лаьцна, аттахь дуй, ламазехь доьшуш долу аттахьах лаьцна, уггара чӀогӀа хьадис ду яра. Уггара чӀогӀа хьадис ду яра, уггара дукха деана хьадис ду иза. 20-хьа сов Делан Элчанан накъосто дийцина хьадис ду яра. ТӀаккха вайн ма-хаъара Ибн Ӏаббасан хьадис ду ШафиӀи мазхабехь дерг. ТӀаккха Малики мазхабехь долуш долу Ӏумар бин Хаттабан хьадис ду, ташаххуд тайп-тайпана ма дай вайн ма-хаъара. ТӀаккха башха лаьцна юкъахь, амма уггар чӀогӀа дерг, дукха деанарг яра ду, цу тӀехь цхьа шеко яц. Иза Ӏабдулла ибн МасӀуда дийцинарг ду, иза: «علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد», аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ташаххуд Ӏамийра шена аьлла. «كفي بين كفيه», шен ши куьг хьа а лаьцна, шен ши куьг вовшахдиллина дара, цо шен ши куьг хьа а лаьцна, дуьхьал вахьа а хавина, «كما يعلمني السورة من القرآن». И Къуръан Ӏамош муха Ӏамадора цо шена чӀогӀа тӀеоьрза, иштта Ӏамийра цо шена аттахь аьлла. Цул тӀаьхьа аттахь дуьйцу Ибн МасӀуда. «التحيات لله», аьлла. «التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», аьлла, деана яра. Яра уггара дукха деана долу аттахь ду яра. ТӀаккха уггар даьржина долу аттахь ду яра, Абу Хьанифа, Ахьмади мазхабехь долуш долу аттахь ду яра. ТӀаккха «التحيات لله». АллахӀ хастош дӀадолалла яра, АллахӀ хастош, сийлахь волчу АллахӀана хастамаш беш, вазвеш АллахӀ, тӀаккха доӀанаш цунна долуш, таййибаташ, дика мел долуш долу, Ӏамал хуьлийла иза, дош хуьлийла иза, ойла хуьлийла иза, меллиг АллахӀана йолуш. АллахӀ хастош дӀадолалуш ду иза. «التحيات لله والصلوات والطيبات». Иза мел дерг АллахӀана ду иза. АллахӀ хастош шен дӀадоладо цо и аттахь. Цул тӀаьхьа «السلام عليك», цул тӀаьхьа Делан Элча хасто цо. «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته». Делера салам, маршалла, беркат, къинхетам хуьлда хьуна, хӀай Элча. ТӀаккха «السلام عليك أيها النبي» аьлла деана яра. «السلام على النبي» аьлла деана яра. ТӀаккха и ал-иззам Ибн МасӀудигара деана, шаьш дийна волчу хенахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «السلام عليك أيها النبي» олура, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, иза воцурна девлча хьуна юкъахь цхьаболу сподвижникашкара деана-кх иза, цара «السلام على النبي» олура шаьш аьлла. Делан Элчанна ду аьлла. Кхузахь хьуна ду, я РасулаллахӀ, аьлла ду, салам. А цигахь Делан Элчанна салам, маршалла ду аьлла ду. Амма Бухари, Муслим чохь деанарг «السلام عليك أيها النبي» аьлла ду, «ورحمة الله وبركاته». Цул тӀаьхьа «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين». Цул тӀаьхьа Делан Элчанна салам диллинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шена, хӀокху дуьнен тӀехь мел волуш волу, дика хилла волу, АллахӀана муьтӀахь хилла волу лайна а салам, маршалла доккху цо. «السلام علينا», тхуна а салам, маршалла ду, «وعلى عباد الله الصالحين», АллахӀан лай мел волуш волу, дика волуш волу лайна а салам, маршалла ду аьлла. Цул тӀаьхьа шахӀадат царна дӀадерза цо иза, Дела цхьаъ волуш, Делан Элча бакъ волуш, «أشهد أن لا إله إلا الله», шен Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ цхьаъ бен ма вац аьлла, шахӀадат тешалла до ша, «وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», цул тӀаьхьа тешалла до ша, «أن محمدا», и Мухьаммад, «عبده», цуьнан лай хилар, «ورسوله», цуьнан элча хилар. Яра «عبده ورسوله» кхунна вай умматехь деана ду яра, оцу жуьгташна а, керстанахана дуьхьал деана ду яра. ТӀаккха цхьаболчара чӀогӀа хьалаайвина шайн элча, цхьаболчара чӀогӀа вахьтаӀвина элчанаш. И цунах цхьаболчара просто лай ву аьлла, цхьаболчара Дела ву аьлла хьалаайвина. Цундела «عبده ورسوله» аьлла, Делан Элчанна ший цхьаьна деана иза. Ӏабд лай ву иза АллахӀе, амма лай хилар сов элча а ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунах жуьгташа вайна ма хаара, и Ӏийса лай ву аьлла, амма керстанаха и Ӏийса Дела ву аьлла хьалаайвина цара. Киржа чуьра хьалаайвина, вукхара киржа чуьра вахьтаӀвина. Амма Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ший хьокъехь, юккъехь вай массо а вай бусулбачу нахана долуш долу Ӏакъида тек кхидерг мел дерг юккъехь хуьлуш ду-кх, сов тӀехвалар доцуш, сов юхавалар доцуш. Цунах Делан Элчанна хьокъехь «عبده ورسوله» аьлла деана, Делан Элчанна лай ву, АллахӀе лай ву иза, амма АллахӀе лай хилар сов Делан Элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа кхин цхьа риваят еана цунна: «إذا قعد أحدكم للصلاة», ша ламазехь охьахевшича, «فليقل», цо олийла аьлла деана риваятгахь. Иштта дуккха риваят чу кхунна еана, «التحيات لله» аьлла, дӀахьахдира цо и аттахь. Кхечу риваятгахь деана: «فإنكم إذا فعلتم ذلك», аша иштта аттахь доьшахьа, «فقد سلمتم على كل عبد صالح», баккъалла а дуьнен тӀехь мел волуш волу, АллахӀан муьтӀахь волуш волу лайна салам-маршалла делла шуна аша. Дуьне, жиннах хуьлийла иза, адамах хуьлийла иза, малайках хуьлийла иза, АллахӀан муьтӀахь волуш волу мел долу лайна, окху стигланаш а, латтанаш юкъахь волуш волу лайна аша салам-маршалла делла шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина кхузахь. Цул тӀаьхьа кхечу риваятгахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وليتخير من المسألة ما شاء», аттахь деш ваьллачул тӀаьхьа шена луъучу дуӀа дойла цо аьлла. Деана риваятгахь. То есть и дош деана тӀаьххьара дӀадерзош, цо ша аттахь деш ваьллачул тӀаьхьа шена луъучу агӀора дуӀа дойла цо аьлла, шена дагадогӀучу агӀор. И цунах, я аттахьа Бухари, Муслим чохь вайн ма-гарри, Бухари, Муслим чохь деана ду я аттахь. ТӀаккха и аттахьа инзаре маьӀна долуш ду. ТӀаккха АллахӀ хастош, Делан Элча хастош, цул тӀаьхьа дуӀа деш, къинхетам боьхуш, массо а шена, массо а лайшна, массо а сагӀа юкъахь лоцуш, цул тӀаьхьа шахӀадатца мукъарло еш, доккха маьӀна долуш ду иза. И цунах иза Ӏамо деза, цуьнан маьӀна кхета а деза, цу тӀехь тидам бан а беза бусулба саго. ТӀаккха шен Ӏарбо маттахьа дуӀанаш Ӏамо деза бусулба саго, масалан, и аттахь деш ваьллачул тӀаьхьа шен мало дуӀа дайша йолуш ву бусулба саг. ТӀаккха Делан Элчанан кхечу хьадисгахь да деана: «إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع», аьлла кхечу хьадисгахь деана, шаьш аттахь деш бевллачул тӀаьхьа диъ хӀуманах АллахӀе ларвар доьхийла аша аьлла. «أعوذ بالله من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال», аьлла хьадис деана. Я АллахӀ, хьоьга каш Ӏазапах ларвар доьху ас, жоьжахатин цӀарах ларвар доьху ас, дуьненна а, эхартана а фитанах ларвар доьху ас, даджали фитанах ларвар доьху ас аьлла, хӀора ламаза салам далале алар суннат ду иза. ТӀаккха иза доцург кхин дуккха дуӀанаш ду цигахь: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك», аьлларг ду. ТӀаккха, я АллахӀ, «اللهم أعني على ذكرك», хьо хьахор тӀехь гӀо де суна, «وشكرك», хьайна хастам бар тӀехь гӀо де суна, «وحسن عبادتك», хьайна дика Ӏибадат дар тӀехь гӀо де суна аьлла, дуӀа ду МуӀазига Делан Элчано дина долу весет ду иза. И цунах и дуӀанаш бусулба саго шен ламаз муха а дийча, ламаз цӀена дан деза бусулба саго. Дикачу агӀор, муха аьлча, цхьаболчара, и цхьа шен кхочуш хилчхьана, шена тӀера даьлчхьана, кхин цхьа а хӀума ца даш, цхьа а суннат ца даш, дӀадолийта шен ламаз, иштта шина нуна тӀехь ламаз дина волу иза. Я сужудехь, я рукуӀехь, я аттахь дешча, я бисмилла дешча, сурат дешар, я цхьа хӀума доцуш, и шен рукнаш кхочушдан, я и ламаз тӀера доккху бусулба цхьаболчу вежариш, цхьаболчу йижариш. И цунах, иза ламаза Делан Элчано ма-аллара, уггар дуьххьара хьисаб дийр дерг къематдийнахь ламаз ду, хьан ламаз дика хиллехь, кхидӀа йолу Ӏамалш дика хир ю хьан, ламаз ледар хиллехь, кхидӀа йолу Ӏамалш ледар хир ю хьан. Цундела ламаза чӀогӀа тидам бан безаш ду, ламаз цӀена дан дезаш ду, ламаз кхочушдан дезаш ду, ламаза АллахӀна тӀе вирзина, дог тӀе дерзина дан дезаш ду, цунах дукхах пайда хуьлучу агӀор шена а, шен верзарна а, шен вахарна а, шен эхартана а пайдехь хуьлучу агӀор дан дезаш ду ламаз. Цундела и ламазах доккха дакъа ду аттахьа вайн ма-хаари. Аттахьа, хьалхара аттахьа ваджиб ду, шолгӀа долу аттахь вайн ма-хаари, масалан, ши аттахь доьшу ас ламазгахьа, хьалхара аттахь ваджиб ду, шолгӀа долу аттахьа фарз ду, дукхах болу Ӏеламнаха ма-аллари. ТӀаккха и аттахьа ца дешча ламаз кхочуш хуьлуш дац. И шолгӀа долу аттахь, салам луш долу аттахьа ца дешча ламаз кхочуш хуьлуш дац. Цунах иза, и аттахьа деша дезаш ду, цул тӀаьхьа вай, иншааллахӀ, тӀедогӀуш долу хьадисгахь дуьйцур ду салават диллар аттахь деш ваьллачул тӀаьхьа. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.